Тамашийна болх хӀун бу? Цхьана Ӏелам стага ма-аллара, 90% зударшна, бусулба зударшна, духар лело дезаш дуй хаьа. И духар хьиджаб ю-кх иза, Дала, пайхамара ма боху хьиджаб ю иза, по моде йолуш йолу хьиджаб яц иза. И лело дезаш дуй хаьа. И Дала, пайхамара ма боху. Кха и ца лелош ерг ялсамане гӀур яц аьллий хаьа пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀетте цунна хьожа йогӀур яц аьллий хаьа. ХӀетте и лелош дац. 90% бусулба зударшна цӀоцкъамаш, бровиш дӀадаха мегар доций, и хьарам дуй хаьа, АллахӀа, цуьнан элчано неӀалт аьлла дуй хаьа, хӀетте дӀадохуш ду. 90% бусулба зударшна Ӏатар тоьхна нахана юккъе яла мегар доций хаьа, даккхийчу къиношха къа дина ю и аьллий хаьа, хӀетте Ӏатар тоьхна ойла юкъа йолуш ю, нахана юкъа йолуш ю. 90% зударшна шен майрачунна бен кечъяла мегаш доций хаьа. ХӀетте нахана юкъа йолуш, шен чохь чул а кечлой, басар дерриге хӀума тӀе а хьокхий, ара йолуш ю. Хаттар ду-кх оцу бусулба зударшка. И ялсамане, и АллахӀ Делан ялсамане оццул йорах хетта те шуна? Я и ялсамане езаш дац те шу? ХӀара къамел божаршка ду. Къаьсттина дега, хӀусамдега, цул тӀаьхьа вешига. И вай хӀинца зударшкахь мегар дац, тӀаккха хьарам ду бохуш долуш долу хӀуманаш 90% божаршна и хууш ду, царна хьарам ду, и царна мегар даций. И лело ма деза шариӀатехь, Дала, пайхамара ма боху, духар лело дезаш дуй хаьа, Ӏатар тоьхна ара яла мегаш доций хаьа, цӀоцкъамаш дӀадаха мегар доций хаьа, тӀаккха шена бен, хӀусамдена бен кечъяла мегаш доций хаьа, и шена чул а чӀогӀа кечъяла, ойла юкъа йогӀуш ю, и гуш ду, оцу хӀуманна, дерриге хӀуманна реза хилла Ӏаш ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис дуй хаьа хьуна, дайюс ялсамане гӀур вац аьлла цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дайюс мила ву аьлча, сахьабаша хаьттинчу хенахь, шен ахӀлунехь йиш, зуда, кхин йоӀ ган а гуш, Дела реза воцуш долуш долу хӀума цаьргахь ган а гуш, оцу хӀуманна реза хилла Ӏаш верг ву иза. Эцу хӀуманаш вай дагардина долуш долу хӀуманна реза хилла Ӏаш ву, и 90% мегар доций гуш, хаа а хууш Ӏаш ву хьо. Хьоьга ду хаттар, божаршка ду хӀинца хаттар юха. И АллахӀ Делан ялсамане, оццун мах оццул борах хетта те вайна, я и ялсамане вообще езаш дац те вай? Ойла е хӀума ду шуна иза, валлахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи, ойла е хӀума ду шуна. ХӀара дуьне-м чӀаппал цхьана Ӏуьйранна чекхдаьлла карор ма ду вайна.